Croeso nôl i chi. Siwr i ti, Lisa? Fi'n iawn, diolch yn fawr. Neis iawn i gael ti ma. Nawr, ti'n mynd i paratoi rhywbeth rwydd i ni gyd fwynhau dros y penwythnos fan hyn ar ti. Be stati ni heddi? Byrgyrs. Fi'n teimlo bod pawb yn hoffi byrgyr. Ie. Ydw. Ti'n meddwl weithiau ti jyst moyn byrgyr. Digon rwydd i ni gartre, digon rwydd i brynu nhw, ond cymryd fwy o flas os ti'n neud nhw. So mae gyda fi dau fath o giwiar fan hyn. Yr thai, heb yr asgwrn, mae'n fath o gigi chi'n hoffi. Fi, llwch chi jyst defnyddio hwnna fel mae neu torri fe'n ddoi, ond fi jyst yn mynd i ganolbwyntio ar y frest fan hyn. So fi jyst yn mynd i gymryd un darn i ffwrdd. So beth ni moyn neud yw neud nhw fel bod nhw gyd tu ar un maint, ar un tewder, a fi'n dorri trwyddo fel hyn. Yes, mae'n beth chi'n frest, eitha trwchus. Odyn. So ti'n gweld nawr, maen nhw gyd tu ar un trwch. Mae hwnna'n bwysig, as ni moyn neud siw bod nhw gyd yn coginio yn yr un amser. Neu bron bod yr un amser. So, mae'n golchad bach chi'n achos efo'r thai, beth yw'r syniad? Mae yna fwy o flas fel arfer, mae yna bach fwy o fraster. Oes, fwy o fraster. Mae wan o lansawdd, really. Fi'n hoffi'r thai, ond lot o bobl yn hoffi'r frest hefyd. So, mae lan i chi beth chi'n moyn dewis, ond yn bendant un heb yr asgwrn. A wedyn, mae gyda ni wy fan hyn, felly ni'n dod i un wy fach arall mewn fanna, just mwyn creu mwy o gymysgedd. Fan hyn mae gyda ni'r blawd. Nawr, mae'r ciwiar yw'r ciwiar. Beth ni'n neud nawr yw ychwanegu fwy o flaseiddiau. So, blawd arferol fyna, plaen, tua cwpaned, a mae amrywiaeth o bethach gyda fi fan hyn. Defnyddiwch cymaint a gallwch chi, ond sy'n rhaid cael pob un ohonyn nhw. Fi'n teimlo, ond nwedig os plant gyda chi, dyn nhw ddim yn meddwl bod nhw'n fyrgys os nag nhw tymed bach ar yr ochr oren. Felly, briwsio'n bara fi wedi prynu o'r hynna, gyda lliw oren. Hefyd, os chi moyn ychwanegu bach fwy o oren, defnyddiwch bach o turmeric. Diwna ddim ar y rysait, ond mae hwnna'n dip bach os chi'n moyn unrhyw beth i ddisgwyl fwy oren, os chi'n neud, chymod... O, ddim, mae turmeric yn steinio rhan fwyaf, beth hefyd ydi, so... Wedyn, eich speis, beth sydd gyda chi? Llwch chi ddefnyddio pwdwr curry, yr Cajun, llwch chi ddefnyddio paprika... Unrhyw beth chi'n gwybod yn dyn Ie, rhywbeth a bach o gic iddo fe fyna nawr. A wedyn, os chi'n hoffi tipyn o gic, just yr hader chili. Pwdwr garlleg, yn hytrach na garlleg iawn, achos mae hwn wedyn yn gallu cael ei wasgaru trwy'r cyfan a'i gymysgu'n dda. So mae'r garlleg rhy lyb i... Odi, a bydd ydych chi darnau o arlleg, a byddwch chi ambell i darn twym, a wedyn dim byd. A wedyn mi'n edrych weld beth arall sydd gyda fi fan hyn. Cymysgedd o hadau yn hyfryd, a fi'n dwlu ar y black onion seeds yma. So, mae jella seeds, a fi'n ei ddod i cwpl mewn. Os yw'n wyntyd i hwnna, mae yna wynt arogl dearol iawn iddyn nhw. Maen nhw'n gred mewn bara hefyd. A wedyn, fi'n ei ddod i halen arferol, ond gallwch chi ddefnyddio celery salt. Wedyn bach o papur du. Mae lot o fyna. Os, pwdwr garlleg fi wedi dod i. A wedyn, os ych chi am, bach o thyme mewn fyna hefyd. A mae hwn wedyn yn creu cyfuniad cryf o flaseiddiau gwahanol. A allan i ddordeb, os ti wedi gwneud batch o hwnnw fanna, yn y bara wedyn dweud, os ti'n gwneud un batch o giwiar, ac os chi'n gallu cadw darn o fo i'r ochr i wneud rhywbeth eto? O, yn bendant. Ond nawr fi wedi dod i'r ciwiar mewn fyna, me wedi cael ei ddefnyddio. Mae'n rhaid taflu beth sy'n drosto. So beth ti'n ei fyna? Roi yn yr wy gynta? Fi'n mynd i rhoi yn yr wy. A wedyn mewn... Ie, i gael rhywbeth i lynu arno. A wedyn, fi'n mynd i ddod i'r hynna ar bach o olew ar y... Mae hwnna digon rwydd. Mae digon rwydd. A mae hwn, llwch chi'n neud rhain mor gryf neu mor gyfoethog, mor speislyd a chi moyn. A mae hynna wedyn yn mynd mewn i'r ffwrn am tua hanner awr, ond mae'n dibynnu ar ei trwch nhw. Felly mae gyda fi thermometer fan hyn sydd yn gret ar gyfer cymryd gwres, yr core temperature ni'n galw fe, gwres reit yng nghanol y darn tewa. Siwrne mae hwnna'n cyrraedd 75 gradd, ni'n gwybod bod e wedi coginio'n iawn. A yn ymal iawn, falle, da nhw i weld bach yn ole, falle ddim wedi lliwio digon. Ond, os ydyn nhw wedi cyrraedd y tymheredd yna, da ni'n awgrymu tynnu nhw mas, achos maen nhw ar ei gorau, maen nhw'n llaeth, maen nhw'n hyfryd, yn hytrach na bod sych wedi sychu mas gormod. Wedyn, mae'n dyfu fan hyn wedi wneud yn barod, so newn ni ddod i hwnna mewn yn ei lefa. Tua 20 munud i hanner awr. Ac yn gyflym wedyn ten, newn ni symud hwnna mas o'r ffordd. Fi jyst yn mynd i wneud coleslaw bach cloi, cybetchen coch fyna, morynnen, wynwnsyn coch i fynd gyda'r cabbage. A mae coleslaw yn mor hawdd i wneud i hun yn dweud? Dim yn sylweddoli weithio. Na, ie.
Bach o fel gyda fi fan hyn. Mae lan i chi os chi'n moyn neud mwstard a mel. So mae hwnna yn rhoi blas bach gwahanol, fwy cryf to. Mae hwnna bach o gic. Odi. So mae jyst yn... Yn ymal iawn, y byrgyr yw'r byrgyr, ond yr saws a phopeth arall sy'n mynd gyda fe. Sy'n creu y blas hyfryd. A wedyn y mayonnaise yn mewn, cyfuno'r cyfan. O'n i bron o deud, chi'n bach yn iachach. Dwi'n gweld y mayonnaise a gyd i fewn. Sy'n rhaid o'r mayonnaise, llwch chi ddod i bach o olew os ydych chi moyn. Sa'n fan o mayonnaise, felly byddwn ni ddim yn rhoi... Byddwn ti'n rhywbeth fel creme fresh, neu rhywbeth fel bosib? Ie, mae hwnna'n bendant yn bosib. Neu fel wedi olew a bach o soy sauce neu rhywbeth fel yna. A dewn ni nôl ysmlaen i gyfuno'r cyfan i wneud yr byrgyr perffaith ar gyfer nos Wener. Dwi wedi cadw lle'r scinio. Diolch, Lisa. Diolch, Lisa. Croeso nôl i chi. Wel, mae'r byrgyrs newydd o mas o'r ffwrn, maen nhw'n gwynto'n ffein iawn. Ni'n edrych mlaen i flasu yn y man. Ond cyn ni, mae'n ddwrnod crysau pildrol fel ni wedi sôn. Cyfle godi arian i elusen cancer y cyliddin cof am Bobby Moore. Wel, dyma'n hoff gris pildro di. Euros 2016. A dyma ni'n sgynna fi hefyd. Yr un peth? Snap. Mae gen i'n adra un gwyn a gwyrdd streipes di cael ei arwyddo gan Malcolm Allen. Waw, ti sy'n edrych. Hwna di ffefryn ni, fy ffwrnas. Ta waith am hynny, dwi wedi bod i sgwrsio fe un sydd wrth ei fod a pel droed. Wedi casglu crysau ers yn blentyn. Dyma chi fi mewn tri ychydig o wahanol yng nghwmni'r newyddiadurwr Iolo Chung. Mae Iolo Chung yn... Oce, iawn, lle Cymru sy'n cael ei gadw a dwi'n deall union pam, a mae bod yn oes air i'r crysau coch. Iolo, diolch gael ti'n sgwrs. 3 crys arbennig o dda yna i gyfadda. Diolch ti, Iolo. Dros 30 grysau i ddewis nhw. Waw, ar y teg. Anhygoel. Diolch ti, Iolo. Iawn ta, dyn ni'n y gegin, Lisa. Ac y byrgyrs wedi goginio. Odyn, wedi coginio, ond jyst i ddangos i chi hefyd, so mae'r rhain ath mewn gynne. Fi wedi troi nhw drosto unwaith, okay? A mae gyda fi un o'r thermometers bach yma, os gallai dyn ni dop off. A dyma beth fi'n gweithio chi, mae werth cael un o'r hyn, rhyw 10 yw nhw. Mae'n dod arno, mae'n gweud Fahrenheit neu centigrade, mewn i ganol y cig i'r darn mwyaf tew. Mae hwnna'n 74, 79, so mae'n digon... Barod. Mae hwnna'n barod. Mae'n gwarad i nhw amheuon, dydi? 75. Odi, yn gwmwys. A mae'n gwahardd chi i orgoginio nhw, a wedyn maen nhw'n sychu mas. Ond, nôl at y byrgyr, fi wedi dod i'r brioche buns yma, mewn yn y ffwrn i dwymo. Dod ni bach o lettuce yn y gwylod. Dywyswch chi'n bach crisp. Little gem neu iceberg neu rhywbeth fel yna. Wedyn, rodyn ni bach o'r coleslaw. Yn y byrgyr wedyn? Yn y byrgyr. Os na chi Mae'r lot bod rhoi ar yr ochr yn dyn nhw? Ie, gallwch chi ddod i fer yr ochr, ond hefyd ketchup, os chi moyn ketchup, neu os chi moyn sriracha, nawr yr amser i ddod i fe yn y gwylod. Barbecue sauce fi'n licio. Dwi'n licio sauce, neu mayonnaise dwi'n hefyd, os dwi'n mynd amlwg efo yr coleslaw. Ond un peth mae'n hyn yn amlwg di, pa mor hawdd ydi o'n neud. A hefyd, rhesymol o rad, os dwi'n edrych ar byrgyr allan, maen nhw'n gallu bod yn bethau bryd i'w prynu erbyn hyn, dydi? Y rei sy'n efo bob dim arnyn nhw. Yn bendant, gyda chips dydi yma, chi'n gallu talu 15 pint y bwyd am byrgyr. Wedyn, draw at rhain fi wedi checo bod rhain wedi coginio. Fi jyst yn ei dorri hwnna trwyddo fel yna, fel bod fi'n gallu dodi nhw arno yn daclus, a hefyd, os odyn nhw siap bach od, chi'n gallu checlisto nhw lan a dodi nhw. Siap bod ti, Lisa, yn gorffen adeiladu'r byrgyrs yn fyna. Mae neges wedyn cyrraedd ni. Pen-blwydd hapus iawn i Ifan sy'n 5 oed y fori gyda chariad mawr. O, dyma fe fan hyn, oddi wrth mymgu bet. Felly diolch yn fawr iawn i chi. A mae'n neges joiad o ddwrnod, Ifan. Lew ni, a ni wedi gorffen. Dyna nhw. O'n i bron yn dweud bod chdi'n gant o dan plen a fi'n drwodd i ddalog gyda sy'n gilydd. A mae hi'n gyda fi. Flag Cymru. Ynddo, special, ond chi'n gweld o. Da iawn. Os chofiwch gysylltu dyn ni os chi eisiau'r site hefyd. Os chi eisiau'r site Lisa heddi'r byrgyrs QR yma, cysylltwch gyda ni, achos... Ie, a cofiwch y gystadleuaeth, 250 pint, y cwestiwn beth i hyd wrth gwrs Marathon, nhw eisiau cofio hyn y top hen. 10 milltir, 26.2 milltir neu 250 milltir y rhif ffôn. Rhif ffôn, dim 8443, 351244, dim 8443, 351244. A chofiwch, mae'r gystadleuaeth yn cael dydd llun am 3 o'r gloch y prynawn. Felly, ewch amdani, digon amser da chi i ennill 250 o bunnau. Lyflu. A tybio sy'n gallu defnyddio efo'r byrgyrs mewn Lisa,
po math o gig. Ti wedi cael cyfle i fita fo? Mae e bach yn spicy. Gallu defnyddio po fath o gig gwrs ti'n tybio y lle Unrhyw fath o gig, proses o adeiladu fe sy'n neud yn special. Os oes rhywun yn pislo pam mae gyda fi twb o'r bresych fan hyn, os ych chi'n mynd i wneud... Bydd e'n llannad, sori. O'n i'n challenge i chi iddi. Nes i ofyn ti'n ma fi dorri fy'n hanner. Os chi'n mynd i wneud coleslaw, newch batch mowr, cadwch e mewn rhywbeth fel hyn, mewn bag plastig yn yr oergell, a dodwch y mayonnaise mewn yn hwyrach. Yn para lot well fel yna yn yr oergell. A mae'r byn brioche neu gwahaniaeth i cael ei bwystio hefyd. A mae'r cywiar yn crispy neis. Di, sori, dwi wedi colli sain i gyda lawr. Diolch, Lisa. Hyfryd iawn, joio'r penwthnos. Diolch. Reit,